Нилъеда гӀемер жакъасеб къоялъ рагӀулелдасан ккола, гьадин цуяв кӀалъан рагӀула диналдасан, додин цуяв кӀалъан рагӀула диналдасанин абун. Нилъеда лъазе ккола дуниял бижараб къоялдаса нахъе лъураб низам гьеб букӀин. Ва нилъеда ккезе бегьуларо нилъ кидаго гьадин Аллагьас тезе ругелин абун. Рес гьечӀо дуниял цо къоялъ кьерхичӀого, цо къоялъ руцӀцӀараб заманалъ. Гьеб буго Аллагьас Суратул ГӀанкабуталъул авалал аятазда рехсулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ГӀадамазда ккезейищила кколеб Аллагьас жал-жалго телин абун, иман лъунин кӀалалъги абун жодор хӀалбихьи гьабичӀого. ولقد فتنا الذين من قبلهم, церехун аразул жинца гьедин хӀалбихьанила. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين абун. Ай, Аллагьасда жинда гьеб лъалеб букӀигун цадахъ, загьиралда къватӀиб бачун жинца бихьизабизе, кинал ритӀухъал ругел, кинал гьересиял ругел абун. Гьелъ рес гьечӀо Аллагьас мех-мехалъ нилъ къакъачӀого риччан тараб киниг. Щайин абунани, щайгурелъидал, ритӀухъавги, ритӀухъав гуревги, рекӀелъан бугевги, кӀалалдасан бугевги ватӀа вахъизе вукӀиз. Нилъеда лъазе ккола букьараб нигӀмат нилъедаса нахъе уларевлъи, нилъеца гьелъие шукру тун гуруг. Амма дин биччараб къуялдаса нахъе нилъеца шукру цӀикӀкӀун гьабураб, шукру гьабичӀого Аллагьасул нигӀмат гӀадада хвейищ гьабурабин абунани, абизе кӀула нилъеца гьелъие гьабураб шукру дагьаб кканин абун. Нуеца халабе, хӀежалде ине щвечӀого гӀашикъго хвана нилъер умумул. Дагьа-макъал санал ун хадуб хӀежалде нух рагьаралдаса хӀежалде барччизе хутӀараб жо букӀичӀо унитазазде гӀунтӀун. Гьединго нартил бучкабазде гӀунтӀун. Машгитал кьуна нилъе, машгитахъги будун, дибир, цо кӀиго-лъабго херав чи, хӀакъикъаталда хьвадулел чи цо хасал гӀадамал цогидазе кӀвар гьечӀого лъугьана. Мадрасаби русанани, русулъ ругел цо-цо диниял чагӀаз лъимал ритӀана, жалго хьвадана, чангиязда гьеб жанисан кинаб абун бихьиецин бихьичӀо. ХӀакъикъаталда гьеб шукру ккелищха, вацал, гьеб жо шукру кколар. Мадрасабахъ гӀарац бусулеб букӀараб анани, жакъа светский вузахъ гӀадинан жанире поступать гьаруралъухъ, лъугьаралъухъ цӀализе, дида ккола мадрасалде вачӀулев цо чи цо кӀиго вукӀинин абун. ХӀакъикъаталда гьеб шукру гьаби ккелищха? Кидавцин кколар. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цоги бусурбабазул къанун ккола, закон, тӀуцебесеб эргаялда жиб букӀине кколеб. Щиб гьеб? لا طاعة لمخلوق مع معصية الخالق. Аллагьасе гӀасилъиги тун, Аллагьас бижараб махлукъаталъе мутӀигӀлъуларин абураб. Нуеца халабе логикаялъул мисал. Цо директор совхоза вуго. Дов директор совхозасул амруги тун, ва цо совхозалда гаражалда шлагбаумалда хӀалтӀулев цо сторожасе мутӀигӀлъани гӀадамал нилъеда релъанхъула, релъанхъулари? Релъанхъула. Гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасда данде ккун, дуниял гӀаламалдаго ругел мулукал щал рукӀинел. Гьелъ гурищ Аллагьас къиямасеб къуялъ жинца абизе бугеб: «لمن الملك اليوم», жакъа ханлъи лъие бугеб абун. Жакъа ханлъи лъие бугеб? Аллагьасех, кинабниги гӀалам жинца бижарав Халикъ БетӀергьанас. Гьев чи ккола цӀудурав чи. Гьелъ мисал бачулеб ккола, дун вугунани, мисалалъе бусани, цо букьараб алат къачӀалев чи, телевизор те, магнитофон те, дида якъинго лъалеб буго гьадав чияс гьадаб хӀарамалде хӀалтӀизабулевлъи. Дие шаргӀалъ ихтияр кьоларо дица гьадав чиясул гьадаб къачӀазе. Абизе бейила чангияс, эгьин, дуда щибин лъалеб лъикӀалъе бевилин гьабин добин абун. Гьелъие мисал ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда бачулеб бу, гӀелму малъулев чиясе, цинги ха, жиндие гӀузрулъун чӀоларила жинца аби, гӀелму бусизе чи вачӀидал ниятги жиндир бацӀцӀадаб гьечӀев, жинда гьесул къасдал лъазе кколарин абун. Гьесул мисал бугила нух къутӀулев разбойникасе хвалчан бичулев чиясул мисал, жинцаги абулев жинда гьесул ният лъазе кколарин абун. Гьелъ хӀакъикъаталда нилъеда лъалеб бугунани, занну бергьун, заннуялда рекъон шаргӀияб хӀукму бусизе бевулеб, цинги гӀакъидаялъул хӀукму хутӀизегӀан, гьединан лъалеб бугунани, гъов чиясго мекъи хӀалтӀизабулеб букӀи дие шаргӀалъ ихтияр кьоларуще, Аллагьасеги гӀасилъун дун махлукъаталъе мутӀигӀлъи дида тӀад гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца щеха шукру гьабичӀеб. ЦерегӀанго санабаз нижеего цо гӀагарав васас бицараб ккола жиндие жиндир ясалъ бицанила Махачкалда цӀалулиги. Цо учитель вукӀанила жодор, кутакаласан диналдехун квешаб бер балагьи бугев. Дов лъугьанила цинги гаргадизе, ислам бусарай кӀазги къан ячӀарай ясалдехун лъугьанила дов гаргадизе, мун цӀакъ йищин йигей, гьал бусурбаназул ясаз кӀаз къалареб махалъин абун. Дой ислам бусарай гӀурусалъ абунила цӀакъаб рагӀи: «Я от огня боюсь»-ил абун. Нуца халабе, сунцерекъа ислам бусарай гӀурусалъ абулеб буго, зал цӀун ругел нилъер ясалги кӀазал къачӀел, я от огня боюсь-ил абун. Кинал рекъарал ругел огнялдасан цинги ха хӀинкъизе, кинал ругел? Умумулго бусурбанал ратарал нилъералищ, сунцерекъа ислам бусарай цинги дой ясищ? Нижеего цо яс бицараб ккола, буртунаялде ине йикӀуниго цо херей кӀудур йидал гӀужалъ тӀад ретӀа къан, яхча хьван. Алда дандитӀун йикӀанила дуехун улей гӀурусай, цинги гӀицӀго йиге. Долъ абулеб букӀун гьуркьу-гьуркьубха, ой, как жарко-ин абун. Дой херей кӀудуда бичӀчӀун долъ абулеб жо долдехунги юссун, яхча хьварей кӀудуца абунила жарко тебе там будет-ил абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьаб дуниял жуго гуреб жо буго. Жуго гуреб жоха. Аллагьасул ццинги бахъи тӀаде цӀан, гьаниб чиясе талихӀ киб букӀулеб? Кидавцин букӀуларо талихӀ. ТалихӀ букӀулебилан кколаха, амма талихӀ букӀуларо. ТалихӀ Аллагьас кьунгуни чиясе щолар. Нилъеда асхӀабзабаз мисал бихьизабулеб буго, кинаб захӀмалъи гъоз баччараб дин цӀунулаго. Сумайят, радияллагьу гӀангьа, жий чӀварайго Абу Жагьлица, Гьубал, Гьубал абун доб хъанч кӀалиб тенкезабулаго, долъ ах тучӀ абун тула досул гьурмаде. Цинги чӀвала дос дой. Гьадаб бакӀалда гьадай гӀаданалъ аварагасдехун, Аллагьасдехун куфруяб рагӀи абун букӀарани, Къурайшаз дой йикӀизе йикӀана ханлъуда хьихьулей кинавги чӀезабун. Амма долъ Аллагьасул дин цӀунун шагьидлъиго тӀаса бищана. Долъул бетӀергьанчияс гьебго тӀаса бищана. Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьединанго хира гьавулев вукӀана, доз къурайшазул мушрикуназ куфру тӀаса бищун букӀарани. Амма дос бухӀараб салул, цинги бухӀиги, тӀалъураб ганчӀил захӀмалъиги, гьеб гӀакъуба тӀаса бищана. Досда лъалаан гьеб дуниялалъул рукъ букӀи, кинасулго ине бугеб. Амма ахираталъул рукъ гьеб букӀи абадияб рукъ, витӀун кканани, талихӀги абадиялъго букӀине бугеб, мекъса кканани, гӀазабги абадиялъго букӀизе бугеб. Гьеб лъазе ккеларищха, вацал, нилъеда? Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Амма хӀалбихьи Аллагьас тӀаде тӀамула. ХӀалбихьи. Жакъа къуялъ кинаца халабе щуго-анлъго суналъ ккени чанги кколан дуре гьанире. Ниж ккараб заманиялъ ращдал кӀаз къарал, ращдал кӀаз къачӀел. Нилъ бусурбаби лъидал ругел, паспорталда хъван буго фулане, фулане, фулане абун. КӀаз къай буго чӀужугӀадан берцин гьаюлеб жо. Неца нужер церехун арал данделъалабазда цинги бицун араб бугониги, гӀараб каналаласан бихьизабулеб букӀараб ккола, Египеталъул кӀиго цӀаларо абулев чияс тӀаса-масаго хӀукму кьулеб буго кӀазалъе, фарзго гуреб хӀисабал. Ведущийго чӀужугӀадан кӀаз къачӀей. Ахиралда заключение передачаялъе гъолъ гьадин абуна. Гъолъ абуна, гьав кӀиясдехунго жинца данде ккунгутӀи гьабунигийила, жинца жиндирго бугеб мнение бицулеб бугин абуна гъолъ. Айятугьал ухт, я дир яцила, мун йикӀайила Хадижатлъунги, ГӀайшалъунги, ФатӀиматлъунги. ХӀакъикъаталда кӀаз бугила чӀужугӀадамалъе ничги, чӀужугӀадамалъе къартӀги, чӀужугӀадамалъе цӀуниги. БетӀаллагьин абулеб буго кӀаз къачӀей гӀаданалъ, дуда лъалила жиндир гьеб кӀазалдехун бугеб гӀашикълъи, амма жий загӀипай йигил. РукӀунатила гъолъул букӀарал цинги жиндирго обстановкаби. Жинца дуда гьарулеб бугила жий гьаб дуниялалъул рукъуса ахираталде рукъуялда дуца жий ячугейила хулел заманиялъ кӀаз къан гурунанилан. Чанги чи вукӀине бевла мунагь-хатӀаялде рекӀарав, амма напсалде данде вагъизе кӀулев гьечӀев, амма гӀудилев вугев мункараб жоялда тӀад, гьевги бихьинчи вуго. Амма мункараб жоги гьабулев, мункараб жо поддерживатьги гьабулев, долдалъунги чӀухӀулев, гьесда абула ахӀмакъул хӀумкъар, ахӀмакъазулги ахӀмакъавинаб. Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб тайпаялдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Коммунистазул заманиялъ нижер русулъ ккараб ккола гьеб. Мунагьал чураяв вацал, гӀурул рагӀалде инеги ун как балев заманаялъ, асдаса мацӀги гьабун ахӀула ав тӀаде учительскаялде. Асда цадахъ вукӀарав школьникас мацӀ гьабун гъов как балев вугин гъувайинаб. Гьасе щиб гьабизе гъос как баниги бачӀуниги мацӀ гьабизе. Амма Аллагьас чи къватӀив чӀвазавичӀо толар. Доб къуялъ бачӀанила Хьаргаби больницаялдаса тухтерзаби школалде школьниказул хӀатӀазул кверазул малъазул хал гьабизе, дов мацӀ гьабурав школьникасул ратанила бищун чурукал хӀатӀал. Цинги гъов вацалас гъосда абула, талихӀ бахъанила дур хӀатӀазухъ балагьун чӀей гурони, нахъехун хал гьавун букӀарани, гӀертӀлъи жоялъул гӀадинасел гӀеркъал ратиланин абун. Гурищха? Гьелъ къуйил щуго нухалъ хӀатӀалги чурулев, цинги фаризаяб черхги чурулев, гӀадамал данделъулеб бакӀалдеги чурдулев, рузман къуялъ малъалги къунцӀулев, жиб-жиб жоялъе сивакги бахъулев, жакъа гьел качестваби лъилъ ратулел дуниялалъул рокъоб? Нужеца хал гьабеха, лъилъ ратулел качестваби? Лъилъго гьел ратулар. Лъилъгоха. Гьелъ буго жакъа исламалде чи рачӀине ругел чӀехӀе-чӀехӀел докторзабиги профессорзабиги. Лъида ккелебан Ближний Востокалда цӀаялги гъурав, питнаги бекьарав Тони Блер, хъизамалъул яц, исламалдеги ячӀун, нилъер руччабааса берцинго, цинги ретӀа-къай долъул цинги букӀинилан. Лъида ккелебан? Гьаб исламияб дин, вацал, гьаб Аллагьасул дин буго гьаб. Аллагьас гьаб цӀуничӀого толаро, цӀуниялъе хӀикматги гьаларищ? Аллагь гьечӀин дагӀбадулел рукӀарал коммунистал тӀамуна, ГӀусман асхӀабасул заманиялъ хъвараб Къуръан Узбекистаналасаги босун Москваялда музеялда цӀунизе. Гьаваги рекъезабун, кинабго климатги рекъезабун. Гьеб цӀунизеха. Советский Союз биххараб маха босун Узбекистаналде нахъе кьезеги. Гьеб цӀуни кколареб? Кколелъидал. Гьаб Аллагь цӀунула гьаб дин, амма нилъ гьарунани гъоб цӀунулеллъун, гьеб нилъее кӀудияб нигӀмат вуха. Кинасего бокьула цо хӀакимасул азбаралда охранниклъун вукӀиз, мечта кинасулгоха. Ще, гъубасан цинги дагьа-макъаб жо щвечӀого гъосие букӀуларо. Щиб букӀани жуха? Гьабихъуге замане хӀургӀаги камун букӀуларелъидал. Амма кин нилъее букӀинареб нилъ Аллагьасул дин цӀунулеб кӀалгӀаялъул азбаралда рукӀин? Гьев Аллагьас жиндир лаги рехун толар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб бихьулеллъунги, бичӀчӀулеллъунги нилъ рукӀине. Нилъеца гьабсагӀат цо дагьаб-макъал нилъее цо началалда хурхарал байтал цӀализе рагӀи кьулеб буго Камиле. Гьел ккола Хьаргабиса ТӀалхӀатин абун чияс хъварал рагӀаби, коммунистазул заманиялъго жив вукӀарав, цинги Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀалимзабасан Аллагьас жиндие цӀакъ кутакалдасан асар бугел рагӀаби хъвазе гьунар кьун, цинги жиндие букӀарасанги.